Ulukku midi. Tapi engka aga-aga parellu sampaikan. Makkeda iyaro tau panritata riolo, ulama-ulama dulu tidak berani menyebutkan kalimat kafir, tidak berani menyebutkan kalimat bid'ah. Karena magai itu rentang. Mesa tersinggung tauwe. Orang tua dulu pakai istilah pemmali. Biasaki mangkalinga tau? Pemmali. Pemmali itu bisa haram, wedding makruh, wedding mendatangkan mudarat. Jaji de nakkeda bid'ah, tapi makkedai pemmali. Aga naseng tomatoatta riolo, pemmali sanre okko daung pintue. Ndak boleh bersandar di daun pintu. Pemmali. Hah? De to gaga sanre okko daung pintue?